Махтал. Плюс диэтилэр. Ой, О, Варвара! дьэ, дьэ кэллим Үтүө наконец. киэһэннэн! Үтүө Наһаа үчүгэй киэһэнэн. аһа. Үтүө Чэ, киэһэннэн. бүгүҥҥү эфирбитин оттон саҕалыыбыт. Уоннаттан Мгм. бүгүҥҥү темабыт наһаа үчүгэй олох от души. Бүгүн буолбатаҕына сатаныа суохтааҕын курдук тэһин биир сатаныа этэ гынан баран. Бүгүҥҥү темабыт мастер кит бэйэни сайыннарыы бизнеһа диэн теманан барар. Ол курдук буоллаҕына саамай инникитинэ оттон көрөөччүлэрбин кытта Варяны билсиһин Варвара Баишеваны билсиһиннэрэбин, кандидат экономических наук уонна оттон бэйэтэ ис-иһиттэн олох маннык саха дьахтарыгар далбар хотунугар олох били туох этэй туох баар туруоруммут сыалын бартын туруора ситэр уонна маннык саха сатаабатаҕа суох диэн өйдөбүлгэ ровно сөп түбэһэр киһибит. Уоннаттан мастер китка саамай туох лидербыт. Кинини мин бу холобура маннык курдук этиэхпин баҕарабын. Холобура ханнык баҕар бизнеска буоллун, тэрээһиҥҥэ буоллун, киһи бэйэтэ киһини таба көрөр дии бу кини аа элбэҕи ситиһиэҕэ диэн ханыыр сүрэҕэ хараҕа барытын ону эппиэттээн ис иһиттэн ылынар дии. Ол курдук Варяны оттон мин олох акционер компания мастер кит курдук көрөбүт. Ону курдук киһи саха Махтал. сирбититтэн аһаа ким Татьяна Варфоломеева акционербыт бастакы акционербыт оннуттан бэйэм кими Александра Иванованы эмиэ туох кандидат юридических наук аха кинини эмиэ олох акционер буолар диэн көрөбүн оннуттан бэйэбин эмиэ акционер курдук көрүнүөххэ ин диэххэ тоҕо диэтэхпинэ итинник санаа тугу бу мастер кит бизнеһин көрөн бараммын сразу миэхэ ол кэлбитэ уонна ол туһугар элбэх методикаларынан атын эмиэ киһиэхэ көмөлөһөр методикаларынан бэйэбит бу ким инники барыан баҕалаах, холобура, ол аата 21 үйэ үйэни кытта тэҥҥэ хааман барыан баҕалаах дьонноруттан баҕаларынан туох баар ыытыллар туохха тэрээһиннэргэ сылдьаллар. Дьэрэ, Варя, эйиэхэ биэрбит тылы. Сөп, чэ, ити кэһэнэн болохтун. Хакалы хаҥарар үчүгэй баадьы мичийэ. Мин олох бу хаһааҥҥыттан диэн буолары Кулун тутартан буолуо. Кулун тутар бүтэһигиттэн, чэ муус устар саҥатыттан хаалаан дьоло хахалыы сиртэн түспэт буоллум. Онно кырдьыктааны биһи тыл биһи тылбыт наһаа да баай, наһаа да киэҥ, киһи хайдах тугу баҕарбытынан барытынан кэпсиир кыахтаах. Уонна өссө биир дьикти баҕайы интэриэһинэй баҕайы биир өртүн булан ыллым. Төһөнөн элбэхтик сахалыы хаҥараҕын даҕаны эн ис кутуҥ өссө уһуктан иһэр эбит. Сөп, ону бастаан хайда эрэ дьиибэргии көрөҕүн хайдах хайдаҕый диэн да, онтон хахаҥ дьэ уһуктан, онно били киэхэ геннай память диэн баар бытта дии. Ол онтукайыҥ барыта хахалыы сылдьар буллаа дьэ. Ол тиһиллэ сылдьарын барытын бэйэҥ тылгынан саҥарар буоллаххына, саҥара үөрэннэххинэ, ону истэ үөрэннэххинэ, холобура даже биһи нууччалыы үөрэнэн хаалбыт этиилэргин эн бэйэҥ бэйэҕэр аффирмацияларгын хахалыы бүрүбүттү-бүрүбүттү эттэххинэ, дьэ эккэр хааҥар улаатыннык киирэр эбит. Ол иһин мин бу бастатан туран Мичийэ Тоокойу олох уу хахалыы хаҥарарын көрөн истэн сөҕөбүн уонна махтайабын. Аан бастаан мин Мичийэни хаһан көрбүппүнүй 2018 сыллаахха ахсынньыга биһиэхэ Райдана Батыршина кэлбитэ дьыбыт да. Онно онно буллааны хаха иһигэр бутыы манык саха иһире баар эбит онно онно ноор мастер китинэн дьарыктаналлар эбит онно оннооҕор онно ханнык эйэтэ ити Так, октябрь ыйга да? Аха. Октябрь Аха, хэп онно. бүтүүтэ. Аха, октябрь ыйга арай бүтүүтэ. Арай биирдэ өйдөөн көрбүппүт биһиги били компаниябытыгар буола турар онно промо акциянан улаханнык бизнеһи билбэтэрбит даҕаны акционер норматын толорбут эбиппит. Хэп хүбэһэттэ чыһылатанна мин точно диэн бу диэн өйдүүбүн. Ол кэнниттэн онно дьэ биһи биир улахан лидербит Дана Батыршина Казахстантан ону көрөмөн тыый сахалар диэн интэриэһинэй да дьоннор эбит диэн аны дьэ интэриэһиргээн миэхэ ахсынньыга арай аан быдаан тымныы өссө онно бэйэтэ биир историялаах этэ Дана Батыршина кэлэр үһү диэн буолла онно эрэ биһи прогноз көрөбүтсэ били погода хайдах буолар диэн иһин били ахсынньыга оттон буоларын курдук эмиэ дьаан быдаан туман бөҕө буолар буоллаа дии биэһинчэ градус буолар буолайын диэн арай да погодабытын көрбүппүт минус 5 градус буолар эбит диэн эс хайдах маннык буолуоҕай ама даҕаны хоҕурууттан Киһи кэлэрин аанньа да, ама даҕаны кини наар проработкаланарын аанньа хайдах минус 5 градус буолуо диэн наһаа сөхтүбүт, махтайдыбыт. Ол гынан баран хаартыска түһэрэн ыллым. Һэп онно Даанаҕа ыытабын. Онно эн уопсайынан тымныыны улаханнык сөбүлээбэккин быһылаах диэн. Онно бэйэтэ Узбекистантан төрүттээх буоллаа диэн. Гынан биллэн турар тымныыны сөбүлээбэт. Ол гынан баран дьэ инник циклон кэлэр эбит диэн буолан хаалла. Оннуттан кырдьык даҕаны ахсынньы 5-6 чыһыыларыгар онно минус 5 градус буолара диэн бу сахаларга даҕаны биһиэхэ эриэккэс буоллаҕа дии. Сөп. Ону чэ сөхтүбүт махтайдыбыт, погодабыт арыый оттон иһин айылҕабыт арыый оннун булбута гынан баран наһаа тымныы буолбатах этэ. Сүүрбэччэ эрэ градус этэ. Ону чэ ол Дана Батыршина кэлбитигэр кини онно акционер компанияты биһи олох били таҥара курдук көрөбүт. Ханан көрүҥүтүй холобура чэ эти Алроса компания акционердарын тиэн кэллэхтэринэ тыы бу ача хайдах чаннар диэн көрөр буллаан ди. Хин тугу эрэ этиспит эн былаһаҥа дьэ бизнес оҥостаһатыгын онон тукайгар чэ улаханнык үгүс өттүн өйдөөбөт тобаларгын сүрэҕиҥ баҕатынан оҥоро сылдьар Сэрэйии быһыытынан диэн. Сэрэйии быһыытынан. Онтон онно биһи төгүрүк остуол ыыттыбыт. Бу дьон ортотугар элбэх тылын-өһүн тиэрдэр дьону, психологтары, онно бу наука дьону мунньаммыт, төгүрүк остуолга бу уопсайынан бу маннык ньыма баар диэммит кэпсээммит, Дана Батыршановнабытын ортобут уруктан олороммут дьону кэпсэтии буолла. Онно эрэ мин көрдөхпүнэ, дьоннор өттөһүн бары чуба тигистэллэр, бин хак олох категоричный чоча бар, олох прямо оннук короналаах олорор ахан олорор ахан хаҥата иҥэтэ олох били үтэрэ-батара анньан алдьархайдаах, онно олох эһиги итинник билбэт өттүгүтүн хаҥарымаҥ игин диэтэ гинэлээтэ ону ой диэммин дьэ олох кычыктаан на кривой козе не подъедешь дэһэнэ онтон ол ол тэрээһин оннук ааста онтон ол же ахсынньы ыйбыт бүтэһигин диэкинэн Татьяна Семеновнабыт били акционерын үс ый бигэргэтиэхтээхпит да аха ону үһүс ыйбытын бигэргэтэммит дьэ үөрүү-көтүү баа буоллубут Центр развития человека Ярославского. Хо-хо, ахсынньыга өссө ахсынньыга, ахсынньыга. Аха, сөп, онно муһуннубут. Онно дьэ биир тэрээһин бөҕөтүн ыыппыппыт ол Центр развития человекабытыгар. Онно били семинардары, там интенсивтары, да, мустаммыт дьэ проработкаланар да этибит, хайдах гынабыт, тугу гынабыт, хайдах подключайдыбыт үлэ хамнастаах буоллаа дии. Онтубут үлэтэ түмүктэнэн дьэ мустан олордохпуна, арай көрбүтүм да биир Чэ-чэ-чэ олорор. Үөрбүт ахан онно олох сэгээн олох үчүгэй. Ону ханна эрэ көрбүт сирэйим ээ диибин. Сабына эр хэмэр ыйытабын. Аттыбар олорор кимий диэммин. Онто ити Мичийэ таакони. А? Мичийэ такой да диэмин. Да, хүбэчэр хонук ааспыт этэ. Оннук Онон хүбэчэр хонук ааспыт этэ уонна били бу ньымаҕа олох били итэҕэйбэтэх сыһыантан ылан баран оттон Мичиэ Тоокой бэйэтэ уйулҕанан дьарыктанар профессионал буллаадыбыт да уонна онтон ылынан били көрүүтэ олох атына киэҥэ куоҥа биллэн ол онно дьэ кырдьык хөхпүтүм уонна кырдьык даҕаны бу үчүгэй да ньыманан дьарыктанар эбиппит киһи уйулҕата наһаа да уларыйар эбит диэн сөп киһи санаата оноото наһаа да сайҕанар кэҥиир буолар эбит диэн мин онно сөхпүтүм уонна онтон кэнники туох баар буолар тэрээһиннэрбитигэр барытыгар этибит да наар оттон бииргэ туох эмит тэрээһин буолар буолла даҕаны онно биһи онтон саас бэйэбит форум ыыппыппыт онтон Дарья Трутнева кэлэ сылдьыбыта дьыбыт да онно эмиэ улахан тэрээһиннэр буолбуттара онно барытыгар ким били күүскэ туруммут ол наар инники күөҥҥэ сылдьар буоллаа онно Инники күҥ анаар Мичийэ, Казахстаҥҥа барарга Мичийэ, там үөрэххэ барарга Мичийэ, барытыгар баар буолабыт уонна били ардыгар бэйэтин наставниктарын, лидердарын даҕаны соһон таһаарарыттан киһи сөҕөр. Манна этиэҕи баҕарыллар туох диэммин. Мин саамай сөҕөрүм диэн биһи дьэ били арый наука дьоно дьэ ээ дьэ кырдьык үчүгэй буолуо эбит этэ бээ токкуйдуххана токкуйдуу барабыт сөп короче биирий ол устата ол ол бириэмэ устата Мичийэбит хайа сүүрэн-көтөн барытын оҥорон онлайн оскуолатын аһаан туох баар офиһын аһаан игиннээн таах үлэ бурхаҥнаан олорор киһи атыннык кыайан эппэт үлэтэ бурхайан олорор ону бу бизнес өттүгэр бу киһиэхэ саамай биир улахан үчүгэй саамай туһалаах туох буолар дьоҕур буллаҕа дии түргэн тарҕан уонна хорсун буолааһын ону хайдах бу хорсун чүөтэнин дьэн дьибэргиир этим онтон кэнники өйдөөбүтүм куттала суох эбит. Он биһи булланы дьэ кэтэмэҕэйдээн, куттанаан, иҥин барааһыммыт үрдээх элбэх буолааччы уопсанан установка быһыытынан эппэппин гынан баран биһим турал баар дьыала буолла дьыбыт да. Ону маннык үөрэ-көтө түргэн үлүгэрдик хамсанан, имсэнэн иһэр буоллахха, билиҥҥи үйэҕэ ол наада. Ди хаамай мин көрөрбүнэн бу билиҥҥи үйэҕэ эн тугу эрэ ситиэххин баҕарар буоллаххына, кыдьык түргэн тарҕан буолуоххун наада. Ол икки ыйы быһа сымыт баттаһаппаккынан. Эн аны тохтоһанныгын имичиэ. Ону манна Кылгастык билсэннэрдэхпинэ итинник. Аха, итини буоллаан маннык диэн өссө кыратык тохтохпун баҕарым. Саха, саха тылын сахалыы саҥарыыга диэн биһи сүрүн уһугуннарар диэн информациябытын уһуннарар буквалардаахпыт. Ү, Ö, Х, Ҕ уонна дифтоннарбыт сөп. Ити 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 буквалардаах тыллары ити итинник буквалардаах тыллары уонна дорҕооннору хаҥардахпытына биһи икки төгүл үс төгүл түргэтиибит толкуйбутугар бастатан туран сөп. Ол иһин ол иһин барыта үтүө буол, үчүгэй буоллун да. Ол эбитэр буоллаҕына үүттэн үтүөнү түстэ барыта үү, үү, үө, ҕы, Һы, ити ити оһуохайбыт туохпут иин барыта. Ити барыта биһиги ис испититтэн бэйэбит сүрбүтүн арчылыыр, араҥаччылыыр уонна бэйэбит ис санаабыттан потенциалбытын сүр потенциал диэн сүр диэн буоллаҕа дии. Сүрбүтүн өрө көтөҕөр ити били кистэлэҥ букваларбыт диэхпитин сөп. Ол иһин туттуҥ дөлбү диибин сөп. Ол курдук буоллаҕына методиканы ылыам иннинэ мин олох коронам диэхпин олох туох этэ били бэйэм куруук бастакыларга үөрэнэр идэлээхпин уруккаттан ханнык баҕар ньымаҕа сэргээбит ньыма бар ол аата сэргээбит ньымабын буоллаан семейный установкам баар бастакы кини айбыт Берт Хеллингергэ бэйэм баран үөрэннэҕим дии коучинг этиджев туохка оконнарга читинник курдук сэ ону буоллаҕына манна бу методиканы ылан бараммын үс күн 5 күн этэ. 5 күн үс эрэ чаас утуйар этим түүн. Уонна били хайым бу мин сахам дьонугар бассыа бассымыа дуу диэн бэйэм нөҥүө ыытар буоллаам. Дьэ ону манна эттэххинэ олох бэлэм итинэн эрэ дьарыгыра, итинэн эрэ килиэптэнэн олорбут киһи буоллаҕым дии. Холобура, ол иһин төһөннөн судургу киһи өйүгэр-санаатыгар ол бу эриэхэ бэйэ итинник хаста сеанса туга суох түргэн ньыманы көрдүү сылдьар буоллаан дии бэйэни ис-испиттэн. Ону ылан бараммын дьэ ол үлэһэн ол 5 күн били хоспуттан тахсыбытым диэн олох атын киһи ону кэтэһээригин иитинэ сылдьаҕын буола тугура бээҕэр иитинэҕин элбэҕи то диэтэххинэ ылынарга бэлэмҥин уже үөрэҕэ им бартын 100% ааһан уже бэлэм сылдьаҕын туолан баран сылдьаҕын били туохха этэй үрэхтэн өрүс өрүскэ өрүстэн байҕалга түһээригин бэлэм сылдьар буоллаҕын дьэ холобура ол курдук буоллаҕына бу методиканы бэйэм нөҥүө аһардан бараммын ону дьоннорум эмиэ бу холобура 5 күн иһигэр официальный партнер буолан хаалабын ол эбэтэр мин бу бу методиканы саамай-саамай чугас дьүөгэлэрбэр уонна дьоммор бииргэ төрөөбүт дьоммор атыылаабытым. Тоҕо диэтэххинэ, бу манна атыылаһан эрэ ыллаххына киһиэхэ туһалыыр диэни, тоҕо диэтэххинэ, эн тугура босхо ылар буоллаххына, эн бэйэн эбэтэр биэрэр буоллаххына, эн бэйэн буккун быһан биэрэҕин диэххэ сөп. Ол эбэтэр буоллаҕына, дьиэҕиттэн били хахалыы эттэххэ, дьиэҕиттэн кимир ылан быһан биэрэр ыарыыга тириэрдэр курдук гынар буоллаан. Ол иһин эбэһээт тугура биэрэр буоллаххына, манньалаах буолуохтаах диэн сөп. Ол иһин буоллаҕына, дьоннор ону тоҕо ол биоһон 9 тыһыынчаны бэҕэр ылар курдук эмиэ ханааччыл дьоннор бааллар эбит оказывается онно буоллаҕын маннык диэн этиэхпин баҕарбын бу методика реферальный ол ссылканнан нөҥүө тарҕанар ол реферальный ссылка диэн улаата доверительная ссылка диэн улаата эн эрэнэр эрэ киһиэхэ ссылкаҕын биэрэҕин ол ссылканнан киирэн бу киһи маны методиканы ылар диэн сэ аны туран буоллаҕына бу ити международный бу 72 аан дойду буолла дьэ ол иһин көрө билэ истэ олороҕун ол эбитэр буоллаҕына ити Батышина кэлбитиэр били скептик короналаах өҥкүү буолан көрсүбүт киһибит аны билиэн иккиэн эптиккен чай иһэ зумнуугун кэпсэтэҕин ипсэтэҕин бу хайдаҕай тугуй дин ол эбитэр хаһан эрэ ол ыппыраах курдук киһи баар буоллаҕына эйиэхэ билигин чуп-чугас киһи холобура. Холобура билигин манна эмиэ биһи бэйэбит партнердарбыт бааллар, миин урут эмиэ Варвараны эмиэ ыппыраахтан көрөр буоллахтарына дии. Билигин бу маннык кэпсэтэ олороллор. Холобура, наһаа үчүгэй батта. Ол эбитэр буоллаҕына, 21-ис үйэ технологията билигин барытын курдары тугу билэргин курдары маннык ылыы диэн квантовай тугу кэпсиир тугу хокуону кэпсиир буоллаххына барыта утары кэпсэтии нөҥүө ханна да олордун мир без границ диэбит курдук буолан тахсар ол иһин буоллаҕына сахам дьонугар өссө биирдэ тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын бу методиканы олох бары это манны олох бары диэн ылыҥ диэбэккэ ким бэйэтин сайыннарыан баҕалаах киһи уонна именно финансово грамотнай буолууга кэлиигэ ону таһынан ол грамотнай буоларын таһынан эн бэйэҕэр араас өрүттэргин потенциалгын арыйаргар сүрдээх үчүгэй быһа ньыма диэхпин баҕарабын. Ону таһынан буоллаҕына холобура манна киирээһиҥҥэ дьоннор өйдүөхтээхтэр бастатан туран пирамида уонна сетевой бизнес диэн маркетинг диэни араарыахтаахтар. То диэтэххинэ мин саамай сүрүнэ диэн бу методикаҕа психология буоллаҕа дии. Психология уонна коучинг курдук буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕын киһи бэйэтин кытта хайыргэтэ кэпсэтэргэ үөрэтэр методика буолла. Ньыма, методика диэн ньыма диэн буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына били мин бэйэм хлебым буолан ийэ түргэн. Оннугар мин буоллаҕына сетка бара сатыыбын маркетиҥҥа. Туох баар аан дойду маркетинын бартын ютубунан онон манан бартынан ырытан көрөбүн. Ол көрөөһүммэр буоллаҕына наһаа үчүгэй маркетиннаах холобура хэп. Аны туран буоллаҕына ол маркетиҥҥа буоллаҕына билигин наһаа үчүгэй Дарья Трутнева били икки кынаппытын оҥорон биэрдэ. Холобура, килийиэн ылыан баҕалаах киһини диагностикалыыгын бу мастер-кит методика эйиэхэ бассар дуһуохту диэн бассар буоллаҕына бэйэтин нөҥүө үлэлэһэн баран тутатына ылар. Онтон биир өттүнэн, холобура, ким бизнеска үлэлиэн баҕалаах, ол аата бу наһаа үчүгэй методиканы билэр дьоҥҥор, чугас дьоҥҥор эмиэ бэйэҥ курдук тупсалларын баҕарар буоллаххына, биэрэр буоллаххына, спецназ диэн проект бар. Онно бизнес-сессия баалаах буоллаххына. Просто маркетинги билэр да буоллаххына, бизнес-сессия ааһаҕын уонна оттон икки-два крыла. Ол эбэтэр буолла ити мин бу спецназ киириэн иннинэ күнү били проект киириэн иннинэ онтон мантан атын маркетиннартан көрдүү сатыыбын, кимниин эрэ кэпсэтэ сатыыбын, башы бу тугуй, туоҕуй, хайдаҕый диэн били сыттаан, ытыраан, тутан көрбөтөххүнэ билбэккин буоллаҕа дии. Онно оруобуна онно хаһан эрэ били саамай инники Центр развития человека Варя тугар сылдьыбытым. Урут ытааччыгын дьэ сетевойунан маннык бачча бачча буолла бачча бачча аха бизнес школаҕа ол онно ол онтукайым били урут иһин биир маннык буолар киһи өйүгэр санаатыгар хаһан эрэ истибитин умнан кэбиһэр. Э? Онтон дьэ ситтэҕинэ хоттоҕуна онтукайа барыта төбөтүгэр по полочкам раз два три тыҥ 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 гынан түһэр. Олорор дьэ. Аха, олорон хаалар уонна эй елка иһитчириппатта диэн буолар. Инньэ гынан буоллаҕына дьэ кэлин били ис искиттэн бээҕэр маннык мин онно тугу оҥорбутум. Жизнь без ожидания, я доверяю себе диэн. Холобура, итэх доверяйдыгын, то итэххини итэх эрэнэҕин, киһи эрэллээх дьоно лидердэр уопсайынан бары эрэллээх дьоннор. Уонна маннык кэтээн көрдөххө өссө, кэтээн көрдөххө туох курдук бу методикаҕа лидердар уонна наставник буолар аналлаах дьоннор кэлэллэр эбит диэн мин ити инники кэлбит дьоннор барытын оннук көрөбүн. Билигин кэлбит дьоннор өссө үчүгэйдэр олох Дьэ, тоҕо диэтэххинэ уже кинилэр көрөн, хас эрэ сыл кэтээн, кими эрэ көрөн, истэн, ээ кырдьык маннык эбитин барытын көрө билиэс толороллор була. Методиканы туһанан олохпут уларыйда, хайаата диэн холобура наһаа элбэх дьоннордоохпут дии. Холобура ким Варя ийэтэ элбэх дьоннор бааллары оннук курдук Миэхэ 500 киһи буол. 500 уопсайынан структура 500 киһилээхпит. Наһаа үчүгэй Партнердарым. Аха, онтон төһө лидер баарый? Онтон лидердарым оттон иһин арааһынай киирэ тахха сылдьаллар диэбит курдук. Чэ уонча киһи бизнеһине дьарыктаныан баҕарар, токкуйдуур, хайыыр диэбит курдук. Ити тугу этэҕин дибит да маркетины бизнес бизнес өттүн ылан көрөр буллахха бу кырдьык били бу ньыма ымылым бизнестен буолар буллаҕа дии. Онон буоллаҕына мин бэйэм идэбинэн экономист буоллаҕым дии. Онно Дьэ, ол ытар самый салята дьэ. Аха. Экономика, онно дьэ салайыы өттүгэр иһин били чинчийэр үлэнэн иһин элбэхтэ дьарыктаммат киһибин сөп. Инньэ гынан биһи холобура билигин чэ билиҥҥи кэми ылан көрүөххэйиҥ да үрдээх элбэх киһи үлэтэ суох хаалар. Ол хайаан да ол пандемия эрэ диэн буолбакка, уопсайынан бу үлэ рынога уларыйыыта бара турар буолла. Дьэ билигин үрдээх улахан уларыйыы бара турар. Профессия Үрдээх элбэх идэлэр, аха. Сүрдээх элбэх идэлэр уларыйан, үгүс идэ суох буолан симэлийэн, саҥа технологиянан ол роботынан игин солбуллан син уларыйыы барар. Ол биһиги иһин бир объективная реальность буолар, иһин бир буолуохтаах буолар. Ол оннук кэмҥэ киһи бэйэтин көрдөнүүтэ үрдээн күһүрэр. Маассабай. Онно аха маассабай, онно була билигин этэргэ ыла салгыммыт уларыйда дуу диэбиккэ ыла киһи бэйэтин билинэ хатыыра, бэйэтин көрдөнө хатыыра уруккутунааҕар быдан элбэх буолла. Биһи холобура урут сэбиэскэй кэмҥэ улааппыт оҕолор буоллахпыт. Пионерскай хаалбытынан баандыбыт даҕаны, пилоткабытын кэттибит даҕаны винтики система буолан бары үөрэ-көтө сылдьаахтыр буоллахпыт дии. Онтон билиҥҥи оҕолор олох оннук буолбатахтар. Кинилэр мин диэбиттэрэ били яалара улахан. Сөп онно хас биирдии киһи билиэн дьэ олоҕум сыала тугуй диэн бу киһи сааһын эрэ иһиттэҕинэ диэн буолбатах. Эдэр дьон эмиэ үрдэҕин онон толкуйданаллар ээ. Сөп инньэ гынан бэйэтин көрдөнөр уонна бэйэтин бу ийэ аҕа эрэ быһыытынан буолбакка именно бизнес өттүнэн били бэйэтин личность быһыытынан сайдар өттүн көрдөнөр дьонор элбэхтэр буоллаҕа дии. Ол кэмҥэ буллаҕына ылан көрдөххө биһиги билигин традиционный бизнес диэн ити баар стандартный бизнес баар дибит да ол онно чэ акционернай компаниялар хааччахтаммыт эппиэтинэстээх обществолар кооперативтар игин диэн эбэтэр биирдиилээн урбаанньыттар ити барыта традиционный бизнес буоллаҕа дии онно тойон онно чаҕар баарбыт да хакылый так оннук буолар тойон онно чаҕар диэн тойон киһи бу бизнеһин бэйэтэ тута сылдьар онно он эппиэтинэһин барытын бэйэтигэр сүгэр Эп ону ол тойомсуйар онно сыанан аҕаабат. Тоҕо ситэргин ол элбэх чаҕаргын барытын үлэнэн хааччыйаҥҥын, үлэлэрин чөйдүү оҥороллорун хонтуруоллааҥҥын, хамнастааҥҥын, хайааҥҥын оттон онно эппиэтинэһэ улахан буоллаҕа дьыбыт да. Ону этэргэ дылы эр дьоннор даҕаны уйбаттар. Ыдьан хаалаллар ээ. Батта. Тоҕо Обороттара диэтэргин били кытаанаҕа бэт. аһа бириэмэҥ ыган иһэр, элбэх бай информация барар, ол онно бардыар били традиционнай бизнеһиҥ да громоздкай буолар. Хэп кини били соһон иһэр курдуккун. Оно улахан бай хараабылы соһон иһэҥҥинэн маннык түргэнник хамсаан испэккин. Хэп инньэ гынан онно бу кэнники холобура быйылгы ситуациялан көрөр буолахачах, допустим, бу пандемия буолла, барытын ыла оннук дьиэҕэ хаайаан бистилэр, оннукка дьэ улахан бизнес улаханнык идэйдэ. Дебит да, тойтурун кини постоянно расходы ынырык улахан буоллаҕа дии. Онно альтернатива быһыытынан онно ча бу ол туох да диэбитиҥин бу традиционный бизнес бу эркии бизнес. Де Ону биһи чөчөлөр ча онно били харбытын маннык гынан бараммыт киирэбит хэ. Ото мужской хаачыстыбата эр киһи хаачыстыбата элбэх буоллаҕына Онно Аха, онно токачик бытык үүнэн киирэн барабыт. Реально бытык үүнэн киирэн бараҕын. Тоҕо дэтэргин эн эмиэ онно тэбис тэҥҥэ били хапсыһар, киирсиһэр, оннук быһаарыныыны ылар, мөҕөр, этэр, дьаһайар, эппиэтинэһин уйар буоллаххына эрэ сылдьар буоллаан дии. Тоҕо дэтэргин манна бу система тойон, онно чаҕар диэн. Онно, онно эппиэтинэс, манна был исполнительство. Вот да, толоругас буолааһын диэн. Ол онтон биһи була кыргыттар арый атын бизнеһи баҕарабыт да. Кэпсэтэ, кэпсэтэ чай иһэ диэбит курдук. Үөрэ көттө. Подрунялаһа, подруньяла Секрет кэпсэтэр курдук. Күрүс, аха, күрэстэспэккэ, былдьаспакка, бэйэ-бэйэни өрө түҥнэр анньыбакка тэҥҥэ били партнерскай сыһыаҥҥа баҕарабыт сөп. Дьахтар киһи айылҕатыгар ол наһаа баар. Туох да диэбитиҥ син биир баар сөп. Онно бу ымылым бизнес наһаа бассар. Оннук Мин санаабар бу бу билигин холобура бу чэ ити эппитин курдук тойон чаҕар систематыттан ымылым бизнескэ таҕысхына эн бары тэбис-тэҥ бодруннялар буолаҕын. Табаарыстыылар партнерское отношение диэн дии. Уонна ол онно хас биирдии киһи эйигин кытта тэҥҥэ тэҥ кыахтаах буолар. Эн холобура ол бэйэҥ подругаҕын бэйэҥ анныгар аҕалаҥҥын киллэрбитиҥ да он иһин кини эйигин хайдах барар өрө таххан эйигиннээх ордук ситиһиилээх буолар кыахтанар бу бизнеска. Оннук кыаҕы биэрэр приказ аха Оннук онно туох да приказ да туох наадалаах киһи бэйэтин баҕатынан. Һэ ол иһин бу ымылым бизнес диэн бу хүбэ биир сүөҕэ саамай сөптөөх бизнес эбит диэн мин өйдөбүлгэ кэллим уопсайынан. Ол иһин отто иһин эмиэ үөрэтэн көрдөҕүм дебит тахайдаҕы дьэ бу миэхэ бассар дуу бассыбат дуу табыллар дуу табыллыбат дуу диэн онно бу кэнники кэмнээҕи бэйэм оҥорстубут түмүгүм диэн бу именно бу маннык онлайн билиҥҥи ол ымылым бизнеһиттан биһи. боростуойдук сетевуха диэн ааттыыллар да. Онно ол сетевойдар диэн били бэт боростуойдук ким хайдах өйдүүрүнэн оннук ылыналлар буоллаҕа дии. Онтон кэм ирдэбилэ сүрдээх уларыйар, онно кырдьык бу биһи дойдубутар соторутааҕыта кэлбит хайысха буоллаҕа дибит да холобура Америкаҕа ити ааспыт үйэ биһиэни сылларыттан саҕаламмыт буоллаҕына биһиэхэ оттон бу тоҕуһун сыллартан кэллэҕэ дибит иһин наһаа өр Наһаа да буолбатах аҕыйах инньэ гынан буолбатах, саҥа бэттэн отучча сыл буолла. Ото иһин биир ол идэ бастаан кэрэ кэлээһинигэр ким Оннук хайдах аха, хатырынан үлэлээтэҕэ дьыбыт оннук ону аха. билигин билигин бу идэни баһылааһын холобура бу сетевой маркетинг эбэтэр ымылым бизнесмен буоларга наһаа үчүгэй кыахтар бааллар дии. Киһи Оһуобай хайбаара олох. үрүрүнэн сөп. Эн холобура чэ энергетик буолаҥын улахан традиционный бизнеска таххахын баара була хадьан хайаан да ханнык эрэ вузка үөрэммит буолуохтааххын, наһаа чөдүг үөрэммит буолуохтааххын, опыт набирайдаабыт буолуохтааххын. Чэ, ну хүбэччэ хыл били бэйэҕин онно уктаххына бу үлэҕэ таххаҕын дебут да онно дьэ убаастанар специалист буолаҕын диэн. Бэйэтэ туспа маннык иерархиялаах, ол тойон чаҕарар диэн буолбатах. Бу уопсайынан маннык репутация гин таххааһына традиционный бизнеска уһун киэҥ. Уопсайынан Орох дьон уһун үйэтэ киэҥ. да уйата да аха уйата да үйэтэ да тиийбэт дьэбит курдук. Онтон ымылым бизнескэ эн хайдах хайа баҕарар идэлээх буолан холобура бу Мичийэ уйулҕа үлэһитэ буллаадыбыт да психологкын мин бул экономиспин. Ону эйиэнэ даҕаны миэнэ даҕаны Да. билиэтэргэ араас-араас идэлэр ол гынан баран син биир басаллар. Да холобура Наһаа үчүгэй олох. учуталлар эмиэ ман аха учуталлар эмиэ бу даҕаны наһаа үчүгэйдик киирэллэр бу сетевойга дебит да тоҕо диэтэргин дьону кытта кэпсэтэ үөрүйэхтэр. Дии манна ылан көрөр буоллаххыттан дьону кытта хатаан кэпсэппэт киһи баарын бааллара буолуо гынан баран Дьону кытта оннук хатаан кэпсэппэт киһи манна киирэн кэпсэтэр буолар аны туран. Аны аха наһаа үчүгэй ол ити поход олорор кыргыттар бааллар дии төһөлөөх раскрывайся буолаллар просто наһаа үчүгэй аха олох. Аны атын атын компаниялартан уратыта диэн дибит да бу холобура именно Мастер Кит компания тугу атыылыырый диэн вопрос турар буоллаҕына бу бэйэни сайыннарыы ньыматын атыылыыр дии. Интэриэһинэй баҕайы холобура биир өттүттэн ылан көрдөххө бу компьютерная программа да иккис өттүттэн ылан көрдөххө бу карманный психолог да уонна үһүс өттүттэн ылан көрдөххүнэ эн хайдах баҕарар дьэ өскөтүн ой мин сатаан олох атыылаабаппын ол иһин мин атыыга барбаппын диэтэхтэринэ манна кэлэҥҥин эн дьэ атыылыырга үөрэнэҕин бэйэҕин сайыннарарга үөрэнэҕин хайа баарар хайысханан ол дьиэ кэргэниҥ да буоллун бизнеһиҥ да буоллун бу Үп да табаарыстарыҥ да буоллун. кытта сыһыан буоллун үп-харчы да өттө буоллун хайа баҕарар өттүгэр доруобуйаҕын да тупсар өттүгэр буоллун да хайа баҕарар өттүгэр үлэлиир кыахтанаҕын Дьэ, ол иһин бу бэйэтэ продукцията диэн буолар буоллаа дии бизнес өттүттэн ылан көрөр буллахха хас биирдии киһиэхэ кырдьык наһаа наадалаах. Сөп, ону ити этэллэр дьыбаҕар эйиэхэ оо дьыбаҕар миэхэ бу ньыма сөп түбэспэтэ буолуо диэн да но хас биирдии бэйэтин олоҕун илиитигэр ылыан баҕарар киһи маннык ньымаҕа наадыйар. Сөп, онтон эн бэйэн олоххун бэйэн илиигэр ылбат буоллаххына Эн олоххун атын дьоннор үлэлииргэ балалар. Оннук. Атын дьон баҕатыгар үлэлиир буолаҕын. Син биир оттон бэйэн олоххун хайда эрэ моҥоон олорор буллаан дибит. Танна туохтааны куһаҕан үчүгэй диэн суох. Ол гынан баран атын дьон баҕатын толоро сылдьардааҕар бэйэҥ баҕаҕын толорон олорбутуҥ быдан ордук. Аны батта. Өссө итиннэ өссө бэйэн баҕаҕын толоруох толоруон баҕалаах дьоннору кытта сылдьар ол баар өссө үчүгэй. Бары бэйэлэрин баҕаларын толороллор, аны туран буоллаҕына итиннэ ити этиэхпин баҕарабын маннык дьиэммин тоҕо диэтэххинэ бу 59-таах методика полная версията 5 уровена 59-таах онтон 99-таах баар наһаа үчүгэй мастер майнд мин бу ааспыт ыйга дьарыктанаммын олох боруос та били эппиккэ Ээ, дылы били промо дьарык тугунан аһа киирэҥҥин промо дьарыктаммытыҥ. оҥороммун Аха. бэлэх быһыытынан ыламмын олох наһаа үчүгэйдик үлэлээтим тоҕо диэтэххинэ онно миэхэ бу дьон хайдах үлэлиирин көрө скрам именно хайдах үлэлиирин көрө таарыйа бэйэм дөҥҥө үлэлэһэр буоллаа дьол иһин мин бэйэм этим сииним өйүм санаам туох баар уурулла сылдьар опытым нөҥүө үлэлиир буоллаҕым дии ой дьэ холкутуйдахпын барыта боп борустуой эбитин бэйэбит били эппиккэ дылы ити төбөбүтүгэр наһаа элбэх санааны биир санаа иһигэр биир санаа ол санаа иһигэр өссө санаа уган баран ол тиийиэхтээхпитин санаабытын кыайан толорбокко дьэ эрэй да бөҕө көрбүтэ буола эрэй көрбүтэ буолаҕын диэн санааҕа сылдьаҥҥын эрэйи көрөҕүн буоллаҕыбыт да дьэ онно дьэ холкутуйан дьэ үөрэн Коре тумади. Аха дьэ дьэ бу сылдьар аны 299 тыһыынчалаах бар дьити элбэх киэҥ. киэҥ туохха кытта үлэлэһэргэ оннун туһалаах. Ол олох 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 үчүгэйдэ. Ону мин эмиэ онно баҕараҕа сылдьабын. Ол да буоллар билигин быйга баҕам диэн бизнес наставнигы толорор. Онон буоллаҕына барыгытын ыҥырабын. Уонна Варвара топ лидерин толоруохтаах. Олор Варвараны көрө сылдьааччылар олох Варвараттан булгуччу ылын. Тоҕо диэтэххинэ, бу бизнеска именно мин хаамыы сөбүлүүрүм диэн тугуй? Киһи бэйэ-бэйэтин үтүөлэспэт. Ону сөбүлүүбүн мин. Уонна хас биирдии киһи ситиһиитигэр ситэр. Ситиһэр аны туран буоллаҕына бу сетевой өттүн билбэт буоллаххына экономистар бааллар да уйулҕа өттүн билбэт буоллаххына биһи баарбыт юридическай өттүн билбэт ким эрэ баар иистэнньэн өттүнэн туох өттүнэн бары барыта бары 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 бааллар се вплоть били маннык хайдара хаһан да билбэт дьоҥҥун кытта көрсөр буоллаҕын дии билсэр буоллаҕын дии ол гынан баран барыта биир биһитини бэйэбит ис сүрэхпитигэр туох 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 таарыйарын ону быһаарсан, ол ону быһааран, бэйэбит нөҥүө үлэлэһэри үөрэнэр буоламмыт бары биир сообщество буол. Ол именно бары биир сообщество буоларбыт, ол онно биһигини барыбытын ситимниир буоллаҕа дии. Холобура ону буоллаҕына ити статус сабыытын маннык диэн эти билигин өйдөөтүм ити холобура сеп били эрдэ хайдах эрэ мин арыы атыннык өйдүүр эбиппин диир буоллахха мин именно сетевой бизнеска бэйэм хаһан да сетевойунан дьарыктамматах киһи буоллаҕым дии ол иһин буоллаҕына именно суутун өйдөөбөт эбиппин сеп онтон ити миэхэ кыргыттар ити Леналаах кэллилэр Олялаах кэллилэр дьэ били бартын холобура сиэккэ бэлэм дьоннор Ол аата кинилэр эмиэ хаһан эрэ дьарыктана сылдьыбыттар иин буоллаҕа дии. Уонна ити 56 саастаах, 68 саастаах кыргыттарым кыргыттарым диибин ону. Бу холобура наһаа элбэҕи билэллэр эбитсэ уонна буоллаҕына кинилэр бэлэм кэлбит буоланнар миэхэ арыйан биэрдилэр, бэйэбэр көмөлөстүлэр тоҕо диэтэххинэ мин бэйэм билбэт буоллаҕым дьэ ол иһин билэр дьоннору көрдүүр буоллаҕым дьэ холобура. Ол онно көрөрбүнэн буоллаҕына маннык курдук эбит. Сеть диэни дьоннор хайдах эрэ буоллаҕына Били урукку ити тоҕуһуону сиин сыллар баҕар туохтара буолуо һэп установкалара буолуо ону сеть диэни буоллаҕына арыый атыннык пирамида курдук ханыыллар эбит дьоннор һэп ол эбэтэр итинник ити пирамида уонна сеть продуктаах сеть маркетинг диэни өйдөөбөт буоллахта наһаа маннык сүрдээх туох диэххэ сөбүй финансово безграмотность буоллаҕа дии Сөп. Ол аата ити тардыны кыайан араарбат диэн этэбин ити ааты сөп. Ону дьэ били мин били пирамида диэни мен маннык ырытан бэйэм эмиэ үлэбэр үлэлиэҕэ сылдьыбытым. То диэтэххинэ түргэн хаччыны баһан ылааһыҥҥа били хорох компетенциялары диэххэ дуу наһаа элбэх барьердайын дьоннор оннукка киирэн биэрэллэр дьигинэ. Онтон буоллаҕына бу продуктаах буоллаҕына сетевой компания любой ханнык баҕар продуктаах буоллаҕына продуга диэн улаата тугур атыылыыр буоллаҕына порошок мыыла холобура Тряпка, мыыла, косметика, мыыла билигин ол өссө ол вообще хүүрбэһэ сүйэ уже сиэтэ диэххэ сөп били сүүрбэһэ сүйэ сетевойгар маннык дьоннор хуруналлар уонна манна эрэ манна эрэ манна эрэ манна эрэбин диэн онтон билигин сүүрбэ биири сүйэ диэнэ биллэрии таһаардыҥ эбитэр барыта WhatsApp Instagram статускар, туоххар, сторискар таһаардыҥ барыта маннык ол иһин буоллаҕына били эйиэхэ маннык били бэҕэһээ Ульянаны кытта кэпсэппиппитин курдук оруобуна кин бэйэтэ бу ньыманнан туһаныахпын баҕарабын диэн киһи кэлэр бэлэм киһи Ол иһин буоллаҕына үлэлииргэ чэпчэки, кинилэри кытта кинилэргэ эмиэ этэргэ чэпчэки уонна буоллаҕына именно кини бэйэтэ эйигини кытта алтыһыан баҕарар буолан кэлэр буоллаҕа. Дьылаата ханнык ара били билиини ылаары, көрүүнү ылаары уоннаттан биллэн турар билигин муода буолбатах, билигин стиль жизни кимниин алтыһаҕын, оччону иһин биир ылсаҕын диэн. Ити билигин ханна да үппэт аһаамый актуальнай темабыт да дьи. Ону ыйытыахпын баҕарабын арба кырдьык даҕаны зрителлэрбититтэн, иһистээччилэрбититтэн методикалаах кыргыттар буолла, методикалаах партнердар биир баалтан 10 баалга дылы туһанаҥҥыт төһө туһанан төһө үчүгэй методика дииргитин баалынан ыытыҥ төһөнү иһитиспиккитин элбэҕи иһитиспит буоллахта уон дигит буоллаа дьэ хардыргаччы уонна оттон ылыан баҕалаахтар плюсиги туруоруҥ хэп ылан баҕа ылан туһаныан баҕалаахтар то диэтэххинэ холобура мин бу биир сыл иһигэр эмиэ 105 киһилэнним ол аата буоллаҕына бу манна эрдэттэн бу кыргыттар эрдэ методиканы ылбыт дьоннор эрдэттэн бу кыргыттары барыларын бэлэмнээбит дьонноро кэлэллэр буоллаҕа дьэ холобура ол эбэтэр буоллаҕына биһи бу төһөлөөх элбэх киһини бэлэмнээтибит дьэ ол эбэтэр ким Дарья Трутнева этэр дии сотору. Өссө уже иккис сылын этэбин. Сотору телефон хас биирдии киһиэ сотовай баарын курдук бу методика дьоҥҥо баар буолар диэн этэр. Холобура, онтукайа бу методиканы ньыманы айбыт киһи бэйэтэ оннук көрөр буоллаҕына, синхроннуур бу барытын. Биһи эмиэ оннук көрөбүт биллэн турар да. Мин буоллаҕына аймахтарбар саамай лидер эдьиийдэрбэр барыларыгар баар. Онон наһаа абыранным. Просто бириэмэ оҕо миэхэ били элбээтэ диэбиккэ дылы аны буоллаҕына урут установка барбыт төһөннөн элбэх киһилэнэбин хоччоннон дьэ иэдэйэбин диэбит курдук онтукпун үлэлэспитим олох даҕаны төһөннөн элбэх киһилинэҕин төһөннөн эн били элбэх киһини кытта алтыһаҕын соччоннон кэҥиигин диэн ама ким баҕарбат үһүнүй батта ди эн туох чыһанныгын ону Ити холобура сообщество диэн баар дибит да өйдөбүл бэйэ-бэйэни кытта эн ханнык дьону кытта алтыһаҕын доһоччо ол дьонтон эн ылынаҕын диэн. Ону кырдьык ити специалистэр этэллэринэн киһини эн бэйэҥ бу ситиһиигин биэһэн бырыһыанын эн таскар аттыгар баар дьонуҥ оҥороллор диэн. Ону холобура бу ньымаҕа киириэм иннинэн мин үксүн наар бэйэм ол кооперация, ол кредитование мигин эрэ сфератыгар сылдьар буоллаҕым дибит да бэйэм үлэлиир эрэ сфера бар сөп онно онно баар үлэһиттэрим онно дьиэм диэн онно ким даҕаны атын ол били экономикаттан атыннык интэриэһиргиир игин дьоннор ол подругаларым хаһааҥҥы эрэ студенческай подругаларым миин уже бүтэн симэлийэн биирдии бэйэлэрэ эмиэ от кинилэр эмиэ экономистэр буолабыттар бары бэйэлэрин кыһалҕаларыгар сылдьаллар эбитэр биирдэ өйдөөбүтүм Онтон бу ньымаҕа киирэн баран дии биһи ити холобура киһини сайыннарыы киинин нөҥүө түмсэммит онно биир кэмҥэ Дьокуускайга бу пандемиянан биэс офис арылла сылдьыбыта дьибит биир кэмҥэ үрдээҕи ол дьэ кырдьык онно дьэ кырдьыгын үрдээх элбэх киһи алтыһан били быраас диэтэххинэ быраас психолог диэтэххинэ психолог ол ол кинилэр идэлэринэн эрэ буолбатах идэлэринэн эрэ буолбатах, көрүүлэринэн ынырык интэриэһинэй араас көрүүлээх дьоннор мустаннар, ким эрэ урут уруккаттан уйулҕаны үөрэтэр, ким эрэ уруунаны ааҕар, ким эрэ иистэнэр, да, ким эрэ били уон оҕолоох ийэ диэбит курдук Ким эрэ эбээ. Да, арааһынай элбэх били өссө туохха киһилээх хайатыгар илдьэр туризмынан дьарыктанар дьоннор игин диэбит курдук те. Итинник араас эйгэҕэ сылдьар дьоннор түмсэннэр, уонна били постоянно били бу ньыманан дьарыктанар буоллахына проработку көрөргүт буолабыт да мичээ бии чаҕылыйан үчүгэйбит да онну курдук онну курдук да ханаан көрбүтэ 30 киһи маннык чаҕылыйан көрүстэҕинэ хайдах буолалларын онно онно дьэ бэйэ-бэйэни байытыы бэйэ-бэйэниҕэ били элбэҕи биэрии үөрэ-көтө бу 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 дьон бу түһүлгэҕэ сылдьааһын диэн буолар буоллаачы. Иннэ гынан кырдьык бу маннык ньыманан дьарыгырдаха киһи түһүлгэтэ үрдээн кэҥиир. Эйгэтэ кэҥиир, эйгэтэ. Эйгэтэ, эйгэтэ. Онтон били этэҕин дебут да аймахтарбар атылааммын наһаа да баранным диэн. Тоҕо диэтэргин эн кинилэр тустарыгар уже били кыһаллан аха били наар хайы долгуйа сылдьаҕын бит долгуйан бүтэҕин. Тоҕо диэтэргин Ээ, бу ыалга ийэлэригэр баар, бу ыалга аҕаларыгар баар диэҥин билэҕин. Тоҕо маннык буолара диир буоллахха, бу ньыманан дьарыктанар киһи биир ыалга биир киһи баар буолла да, биир өйүн туппут киһи баар диэн өйдөбүл курдук буолар дьыбыт да. Хайдах били кыһалҕа буоллаҕына кыайан быһаарынаны ылынар, уйулҕатын хатаан тэҥнээн биэрэр киһи диэн баар диэҥин көр. Дьоннорун көрө, истэ, араҥаччылыы дьар киһи баар диэн өйдөбүл баар буолар дии. Онтон холобура этим туох диэн эттиҥ дии элбэх мин бэйэм сатаабатахпын атын дьоннорум кэлэннэр хатаан үөрэтэн биэрдилэр онно били кэмэ кэллэҕинэ киһи өйдүүр диэн дьыбыт та мин кырдьык бу бизнес маркетины мичийэ хаста даҕаны кэпсээн көрбүтүм маннык кэпсээн аха таблицанан да кэпсээн көрбүтүм маннык төгүрүктэри уруһуйдааммын кэпсээн көрбүтүм мигин сөп ону ылыммат тоҕо диэтэргин киниэхэ бу интириэнээ суох именно бу хаччы өттө интэриэһинэй курдук өйдөөбүтүм сөп. Ситим Онно хаччылааххын ол иһин хаччыга наадыйбаккын Аха. Ситим ситим быһыытынан сайыннарыыга эмиэ то дьоннордоох дьарыктанар, ону билбээтэ били профессионал быһыытынан хайдар. Онно ханаан көрдөххө мин кэнники маннык дьон өйдөөбүтүм. Холобура, эн бэйэҥ психолог былаан дьыбыт да, ону дьону кытта үлэлэһэргэр эн бэйэҥ бу олоҕуҥ устата илдьэ сылдьар опыккынан туһанаҥҥын психолог курдук үлэлэһэр былаан дии. Оннук аһа. Онтон эн дьонноруҥ була психолог ботахтар. Оннук аһа. Ону Кинилэр эн курдук кыайан токуйдаабаттар, эн курдук кыайан били профессионально кэпсэппэттэр. Хэп ону ол оннукка саамай сөптөөх эти билигин таххыбыт бу 2003 сыллаахха дьыбыт да биһи саҥа дьэ үөрэнэн экзамен туттаран сертификат игин ыллыбыт бу психолога суох киһи бу оннук идэтинэн атын да буоллаххына эн бу ньыманы кытта үлэлэһэргэ үөрэтэр туох система кэллэ. Хэп, хас биирдии хардыынан дьибитте хэтте хардыылаах бизнес диэн. Ол аата буоллаҕына, оо, мин дьэ хайдах дьоҥҥо кэпсиэхпиний, наһаа үчүгэй методиканы бу хайдах таатаан кэпсиирбин билбэппин дииллэр. Ону уже били барыта бэлэм презентация бар. Видео, видеоматериаллаах, эн хайдах кэпсэнэрэ барыта оһорулла сылдьар. Ону эн үөрэтэн ол онон кэпсээтэххинэ үрдээх боростуой буолар. Наһаа үчүгэй олох боруоста. Аны буллаҕына туох диэн этээччилэр Чим кытта хайдах эрэ дьоннорбун киллэрбитим, ону хайдах атылаабытым да билбэт бэм бэм результатын кэпсээбитим, ону көрөннөр ымсыыраннар ылбыттара диэн этэллэр дибит. Оннук, конечно, оннук үчүгэй. Хэп, били таһынааҕы дьонноргунан тупсарыаххын баҕарар буоллаххына, соҕотоҕун эрэ белая ворона курдук сылдьар буоллаххына эмиэ оччо Оннук суох аха, буолааччы оннук буоллабыт да. аха. Бэйэҥ эрэ тугу эрэ ботугураа да ботугураа буолаан дьону була өйдөөбөттөр диэн. Оннук эмиэ оччотоох курдук буолар, ону чугас дьонноргор эмиэ кэпсээн-ипсээн тонну көрөллөр буоллаа дии. Күрдээҕин диэн сөҕөллөр эбит. Холобура, туртааҕыта миэхэ биир клиент били диагностикаҕа этэр мин тастыҥ балтым уларыйбытын көрөммүн кини курдук киһи уларыйбытын көрөммүн бу интэриэһиргээтим диэн сөп. Кырдьык оннук тоҕо диэтэргин били тас өттүттэн көрө сылдьар буолла. Хайдах курдук киник ыарыһах атай, хайдах күндүк курдук проблемалаах атай, наар ытана сылдьар этэй, игин диэн оннук кэпсиир буолла. Онтон билигин били бириэмэ ааспытын кытары көрдөххө киһибит уларыйдар уларыйан тубустар тупсан, үҥкүүлээн, үлэлээн, хамсаан, үөрэн-көтөн да эдэр эдэригэр түһэн иһэр диэн тыый оччотугар мин эмиэ манна интириэһиргиир эбиппин диэннэр оннук гынан баҕар баҕарма эн син биир бу ньыманан ылан туттан киирэн бардаххына чугас дьонун көрөннөр эмиэ интириэһиргииллэр ымсыыраллар Ону ол ымсыырбыттарын кытта кэпсээминээн ханна барыаххын иминээн бастаан бу методиканы ылан бараммын бастакы же түмүктэрбин ылан бараммын бодруунньаларбын ыҥыраммын кэпсээбитим. Просто дии-дибин дьэ өрөллөллөбүн соһуйаллар буолла мен хаһан да урут оннук буолбатах этим буолла Наһаа наҕыл киһилэрэ олох просто өрөллөн олорор эбиттин ол оннук тоҕо диэтэргин ис искиттэн били эмоцияң таххар. Биһиги туох да диэбитин иһин бэйэбитин баттана, били хааччахтана, көмчүлүү сылдьарбыт наһаа элбэх күннээҕи олохпутугар сөп. Онтон бэйэҕин көмчүлээбэккэ аата олорор хатаабаппыт үксүбүт. Бытта онно ханаабытыгар дьэ бэйэбитин көмчүлээн бүттэхпитинэ биһиги туора куһаҕаҥҥа тиийиэхпит, дьоннор туора дии саныахтара, гинэн чэҥин араас өйдөбүллэр бары баар буолаллар. Сөп ону ис түгэх өйгүттэн бэйэн булан били проработкалыы проработкалыын уларыта-уларыта дьиҥ бэйэн били оҕо эрдэҕинээҕи курдук туруккар чугаһаатар чугаһаан иһэҕин. Эп онно бу ньыманан дьарыктаммыт дьоннор туохтаан онно били маннык көрө-көрө сүүрэ сылдьар дьоннор буолбаттахтар. Адекватный дьоннор диye. Адекватный бэйэҥ Тирэхтэрин булбут дьоннор диye. Тирэхтин була кэлэҕин кинне аха. Бэйэҥ ис эйгэҥ хайдаҕын көрө үөрэнэҕин. Дьиҥнээх бэйэҕин Дьиҥнээх бэйэҕин ылына кэлэҕин диye. Аха. Онно кырдьык бу ньыма быһыытынан ылан этэр буоллахха саамай-саамай үтүө түмүгэ диэн бу кырдьык эн бэйэҕин ылына үөрэнэһиниҥ дьыбыт да мин кырдьык манныкпын онно мин бу маннык буоларым туох даҕаны куһаҕана суох чэ киһи киэнэ килбиэннээҕэ мин эбиппин диэн бэйэҕиттэн астыныы дуоһуйуу үөрүү-көтүү таххар онно оннук буоллахха нээн чугас дьоҥҥун эмиэ ылыныҥ оннук буолар эбит Оннук. Интэриэһинэй Ити холобура любовь к себе просто так диэни проработкалыыбыт дибит да. Ону буллаана көрдьөс баайдьаһан эритим. Это наһаа да оннук буолбатар. Чэ ийэ дойдугун таптаа диэччилэр, маамаҕын таптаа диэччилэр да онтон бэйэҕин таптаат ким диэн ким да үөрэппэтэх буоллааттан бачча хааспардылы дии. Ону таптыахтааххын дииллэр, ону то ойон тураҥҥан биир үтүө хааса да ой мин бэйэбин наһаа таптыыбын диэн диэбитиҥ иһин биир сымыйа курдук буолар. Оннук бэйэҕин албыннанынан дьарыктанар. Аха. Бэйэҕин син биир били ылыммаккын. Онтон били проработкаланаҥҥын күн аайы үлэлэнэҥҥин ылынар буолан киирэн бардаххына да, кырдьык наһаа үчүгэй эбит. Сөп уонна эн бэйэҕин ылынар буоллахха атын дьону эмиэ оннук ылынаҕын. Онтон бэйэҕин ылыммат буоллахха атын дьоҥҥо дьэ претензия бөҕөтө дьээн тоҕо маннык гынныҥ, дьээн тоҕо итинник гынныҥ. Хаамай онтон кыһалҕалаанааччылар биһи оҕолорбут онно кэргэттэрбит буолаллар. Эн төһөнөн кинилэргэ бэйэҕин таптаабаккын да оччонон кинилэргэ претензия буолар буоллаҕын. Дьэ ол иһин били токсичнай буолан хаалаҕын. Дии. Төһөннөн Онон элбэх бу киһини сөбүлээбэккин, ол аата бэйэҕин сөбүлээбэккин диэн. Аха. Ол иһин буоллаҕына ону Инньэ арынаҕын. аха, инньэ гынан бу ньыманы ылан баран бу ньыманы тарҕатыыга киирээһин диэн үрдээх боростуой. Эн бэйэн били көстөр дьүһүнүҥ уларыйан иһэртэн мин кырдьык кистэлэ суох этэбин биир ый бу ньыманан дьарыктаммытым кэннэ уулусса дьоннор билбэт буолбуттар ити. Оннук аһа. Көрөн баран маннык турааччылар, ону бэйэм дорооболостохпуна дорооболоһооччулар. Тоҕо этэргин көстөр дьүһүнүн уларыйан хаалаҕын. Оннук Эп ону киһи били отон иһин биир сирэйиҥ чертаата олушу буолугунан баран бэйэҥ энергияҥ да бэйэҥ ис туругуҥ онтукайын сибит таскар көстө сылдьар буоллаҕа дии дьону кыыра эҥин сылдьыбытыҥ онтукайын уже ааһара буолуо онно оннук эрэ буолбатах били осанка нэйин кытта уларыйар эбит сүгэһэ сүгэһэр курдук эппиэтинэһи ууруна сылдьыбыккынынан быраҕан истэххинэ үчүгэй буолан хаалаҕын инньэ гынан кистэл буолбатах киһи үрдээҕин уларыйар ньымата Дибит тас өттүгүттэн даҕаны, ис өттүгүттэн даҕаны били утуйбат дьоннор утуйар буолаллар диэбиккэ дылы наар кыыра сылдьар дьоннор наар үөрэ сылдьар буолаллар. Онно уопсайынан били СССР бу олоҕунан астыныы кэлэрэ дибит да бу Дуоһуйуу ньымаҕа кэлэр. наһаа дуоһуйуу астыныы дуоһуйуу уонна бу маннык кыаҕы атын дьоҥҥо бэрсии ол аатаан кэпсээҥҥин атын дьоннор эмиэ астыныы, дуоһуйуу, таптал туругар киирэллэр эрэн кинилэргэ шанс биэрэр былаан дии. Оннук ээ. Батта. Мин Инньэ аһаа гынан итиннэ ол оннук кэпсээһин наһаа үчүгэй. Итиннэ Аһаа эбэн истэбин. этиэхпин баҕарабын, кэргэним маннык диир, кэргэним методикалаах, уолум улахан уолум эмиэ методикалаах, кыра уолаттарым эмиэ бэйэбин кытта били аһаам инники баар тези ыксааммын туохха зеркаля краска туробун таксим кэллэ кыһын про туох эрэ тэһэп Олох тема атын, олох гынан ба манна сүрэҕим атын туох эрэ ону можно мне было не хотеть диибин орто уолум сүүрэн иһэн хайда буоллуҥ диир. Онтон буоллаҕына үс күн буолан баран эмиэ оруобуна оннук курдук ситуация эмиэ бараарыбын краскалаан турамын түргэн баайдык ону буоллаҕына кыра уолум сүүрэн иһэр эмиэ можно мне диир буоллаҕым диһэ мне можно мне было хотеть диэн мин баҕарыахпын сөп этэ диибин се онтукайым буоллаҕына можно можно диир Көҥүллээн ааһарда. На самом деле бэбэр санаабар испэр наһаа ханнык ара ыарахан баайы түгэни үлэлээн бэбэр көҥүллээбиппин онтукпун үлэлэһэ турар буоллаам дьэ ону наһаа күлүүлээх этэ ону буоллаана били бэйэм дьиэм иһигэр итинник сылдьаммын үлэлэһэр буоламмын кинилэр эмиэ тугун билэллэр уонна эмиэ билбээлэр эмиэ араас туохтарын кытта үлэлэһэллэр ол иһин буоллаҕына атын соҕустар хэп тоҕо диэтэххинэ буллаҕына биһиги кэммитигэр төрөппүттэрбит итинник дьарыктаналлар биһи кэммит олох биһи төрөппүттэрбит кэмигэр маннык үйэбитэ буоллар да ол эбэтэр буоллаан биэсин биир өссө били билигин хаҥа гына сылдьарбытын холобура мин сүүрбэ хаспар гыныам этэ диэн ханыыбын холобура хэп ол эбэтэр буоллаҕына билиҥҥи төрөппүккэ наһаа үчүгэй кэм кэллэ диэн тоҕо диэтэххинэ Анаан-минээн бэйэҥ кытта үлэһэргэр, бэйэҕин өйдөөн көрөргөр, бэйэҕин арыйаргар, бэйэҥ күрүөлэргин, күрүөҕүн абырахтанаргар, ону таһынан аттыгар баар киһиҥ күрүөтүн абырахтыыргар наһаа үчүгэй кэм кэллэ. Тоҕо диэтэххинэ, билигин холобура урут санаан көрөрө ыллыҥ да Казахстаҥҥа өссө Киргизия бараан өссө ханнара бараҕынан туран күөрэ барыта лидердэр кытта алтыһаҕын да ол эбэтэр олохторура элбэх опыттаах дьону кытта тыстаһар буоллаан дьэ аны туран буоллаҕына Били бу биһи оттон эпикэлли менталитеппыт бэрдинэн барыта ыарахан нөҥүө кэлэр диэн толкуйга ону үөрэтэн тахсар күнү быһа да ол нөҥүө барытын ааһа сатыыр тоҕо түбэтиэр оннук баар буоллаачы онтон холкутук ааһыы диэҥҥэ буоллаҕына барыта холкутук оҥоһуллар буолла ону били маннык диэн этиэхпин баҕарабын онно эмиэ дьоннор эмиэ маннык баар миэхэ маннык баар дьэ мин улахан аҥаарын барытын бэйэм хитиспит этим дьиэлээхпин уоттаахпын туга барыта баар Кэргэммэр, дьиэбин кытта олоҕум олох үчүгэй буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына именно миэхэ бизнеспын маннык кэҥэтэрбэр масштабно диэн этэ уонна буоллаҕына именно төбөбүн төбөм ол аата толкуйум масштабно кэҥиирин баҕарар этим. То диэтэххинэ киһи бэйэтин били маннык диэн этиэхпин баарым. Короче, нэһилиэккэ баппат киһи баар батта дии. Баппат киһи нэһилиэккэ кыарырҕатар, кыарырҕатта да кини тууйуллан киирэн барар, эп айгыраан киирэн барар, бэйэтин айгыратан киирэн барар. Се ол иһин киэҥ сиргэ бар дииллэр дии. Киэҥ сиргэ бардаххына буолунай тахсыаҕын диэбит курдук. Се боростуойдук этэбин ити. Ол эбэтэр буолла мин өйбөр-санаабар оннук этэ. Олох били бардын хатыгын билэҕин туолан быһадьаҕын холобура. Се онтон дьэ масштабна барбыттар дьэ. Оннук эрэ бардаххына, аны туран проработкаларын бу методиканы баһылаабытын таһынан баһылыан да иннинэ именно бизнес диэн өйдөбүлгэ, сеть диэн өйдөбүлгэ кэллэххинэ ити масштабна арыллар эбит. Ол иһин буоллаҕына ити итини өйдөөбүт бу партнердар үксүлэрэ билин бары бизнеһи бэйэлэрин били эппиккэ дылы көннөрү үлэлии барар этибит бары наһаа ол туга да эмискэ бай бизнесмен буола албат буоллаан дьэ холобура ди урут тэрилтэҕэ үлэлии сырыттахпыт дьэ холобура бэйэн тэрилтээр балаҥҥын үлэлээн хамнас ыларын курдук бизнеһи ылынар буолан холобура ди ол иһин буоллаҕына аны туран онтукайын наһаа үчүгэйэ бу партнер гыныаххын баҕарар киһигэр билигин бүгүн реферальный ссылкатын үтүөнү баҕарар киһиэҕэр тарҕат диэн буоллаҕа дии холобура дии. Ол үтүөнү баҕарар киһиэр тарҕатаҕын кини үчүгэй буолар да холобура мин эмиэ үчүгэй буолабын өссө хамнас кэлэр. Наашей батта холобура дии. Онтон барыларыгар кэлэн киирэн баран. Оту тоҕону холкутук биһи ылбаппытый диэн боппуруос турар. Ким ону ылыан баҕарар, оттон ону сиппит ыраас өйдөөн ыраас ылар холобура да тутатына. Ол иһин буоллаҕына баарбат да легко легко осознанно я купила методику дииллэр дьулаата. Анаан-минээн бэйэбин кытта дьарыктанаарыбын чэпчэкитик холкутук ылбытым диэн. Ол иһин буоллаҕына, ол эбэтэр буоллаҕына сорох дьоннор өссө ылыахтарын иннинэ били 59 тыһыынча диэни бороос бороос улахан курдук ылан көрөллөр онтон ол аата били эппиккэ дылы эмиэ финансовай грамотность телефон сыанатан тукай аха ону холобура дьиэҕин суумматын ылан көр хас мөлүйүөннээх дьиэ олороҕун да тиэргэнин суумматын ылан көр шубаҕын көр били алта хас этэ ыскааптар бар таҥаскын бартын сыаналаан көр да ыйанан тураллар ол гынан баран эйэхэ бириэмэтигэр эрэ хас эрэ чааска туһалаан баран бүттэ методикаан буллаҕына Ити 59 тыһыынчаны биир сылга түҥэттэххинэ баара суоҕа мөһөөх бүөһөн соккубай вообще ди тоҕо диэтэххинэ рестораҥҥа киирэн биир капучино ылан иһэр хаччыҥ холобура Күн аайы бэйэҥ үлэҥ Да, ону ханнык туох этэй холобура ханнык психолог туку ушту или эбитэр ханнык эмит ньыманнан дьарыктанааччы киһи мөһөөх бүөһөҥҥө эйиин кытта күн аайы үлэһиэйди холобура ханаан көрдөххө ону бэйэм ылан мин оттон онно эмиэ араас били төбөбөр суоттаан көрө охсобун буоллааччы. Ээ, кырдьыктаҕын, ону почему и нет диэн диэбит курдук дии. Итинник курдук уонна оттон оро бу эмиэ бириэмэбит бүтэн тигинээн кэллэ. Буон элбэх маннык уон уон боҕо плюс боҕо ыыппыттар. Аха уонна буллаҕыттан бу сылдьар аха наһаа үчүгэй дии. Уонна буллааттан дьоннорбутугар, истээччилэрбитигэр баҕа санааҕын тириэрдэрдэр. Чэ мин маннык диэн этээри гынабын. Билиҥҥи үйэҕэ дьыбыт да киһи бэйэтэ бэйэтин кытта дьарыктаннааны тугу баарар ситиһиэн сөп. Хэп ону урукку курдук буоллаҕына дьэ хайаан да оо ханна эрэ ыраахтаа баран тугу эрэ үөрэннэхпинэ эгиннэн буолбатах. Бу интернет үйэтэ диэн атына ти. Хэп информация лоппуһу тутан олороҕун телефоҥҥун астыҥ даана аан дойду барыта эн иннигэр арылла түһэр. Вот та урут дьэ окно в Европу диэн өйдөбүл баар этэ. Билигин буоллана окно в мир бу биһи телефоммут буолар. Мир без границ. Мир без границ. Хэп аны киһи туохха барытыгар үөрэниэн сөп. Хэп аны бэйэҕин сайыннарар буоллаххына, эн төһөнөн бэйэҕин сайыннарарга хаамай боростуой ньыма бу мастер-кит. Оны хаамай били аха быһа ньыма уонна самай безопасный били хахалыыта туох дьон буоларый кыайан бэрбэттээбэтэх эбиппин хэп. Ол аата Бэйэҕин арчыланарга сөптөөх ньыма дии сөптөөх сөптөөх ньыма тоҕо диэтэргин кини просто били маннык туох буолбатах үрдээх улахан бэйэтэ основалаах буллаадыбыт да наука научнай исследовательскай институттаах аны туран Аха, наука өттүнэн дакаастаммыт, аан дойдуга биллэн эрэр үрдээх үчүгэй ньыма буолар. Хэп уонна американецтар били соһуйаллар диэн тоҕо сыанта чэпчэкитэй диэн дебит да. Аха, тоҕо диэтэргин кинилэр бэккэ диэн ол өттүгэр уйулҕа уйулҕа специалистарын кытта үлэ хайдыбыт туга буолла дьонно хас биирдии тренинг, хас биирдии психолог өттө сыанатын билэллэр буоллаҕа. Инньэ гынан бу ньыма саамай бэйэни сайыннарыыга үчүгэй ньыма диэн ааттыыбын. Сөп. Аны туран бэйэҕин сайыннарыы диэн бу бэйэҕин эрэ буолбакка эн оҕолоргор суолгун аһаҕын. Дии? Эн оҕолоргор суолгун аһаҕын, чугас дьоҥҥор суолгун аһаҕын. Тоҕо диэтэргин хас биирдии киһини тулалаан олорор киһиэхэ барытыгар бидьайар кыахтааххын. Аны буллаҕына билиҥҥи үйэҕэ кырдьык бу эбии дохуот наада диэн. Тоҕо диэтэргин өттө туох да диэбитин иһин тас эйгэ сүрдээҕин уларыйда. Социально-экономическай боппуруоһу быһаарар. Аха, сөп инньэ гынан бу манна түргэнник, били өссө 5 сыл ханна эрэ үөрэнэ барбакка да түргэнник эн бэйэҥ саҥа идэни ылыныаххын баҕарар буоллаххына, он саҥа бизнеһи талыаххын баҕарар буоллахха бу саамай аҕыйах капиталовложениелаах саҥа бизнес буолар Оннук дии. Барыта бэлэм, бухгалтерията барыта ааҕыллан турар да, эн хаччыҥ онно туохтан төбөҥ ыалдьыбат. Юридическай өттүттэн туох баара барыта эмиэ оҥоһуллан турар да, методиката барыта упакованнай, патеннаах, программата барыта оҥоһуллан турар, олох под ключ бизнес. Инньэ гынан хайа баҕарар киһи ханнык баҕарар киһи бэйэтин кыаҕынан уонна бэйэтин баҕатынан дьарыктанар кыахтаах. Инньэ гынан күүтэбит. Биһи Сахабыт сиригэр өссө элбэх киһи осознанный буоларын бэйэтэ бэйэтин сайыннары суолга туруорарыгар баҕарабыт. Кырдьык маннык диэн этээччилэр дьэ примерно где-то аан дойду дьонуттан 5% киһи бэйэтэ бэйэтин сайыннарарга бэлэм диэн. Аны ол 5% ийэ киир охсун. 5% ийэр киир охсун диэн этэбин. Киириҥ уонна буоллаҕына билигин отто бары көрө-билэ истэ сылдьаҕыт ким хайдах дьарыктанарын, туохтуурун. Манна киһи киирэн тупсар. Хайдах да буоллун. Хин биир тупсар, хин биир бэйэтин көрүнэн, бэйэтин көрүнэн диэн ис туругун иһин көрөн бэйэтин арынар потенциал. Били урутээччилэр бастаан бэйэн потенциалгын арын диэн. Онтон куолулаа диэбит курдук батта ди. Аха. Ол курдук ол иһин буоллаҕына сахалар барыгытын ыҥырабыт, кэлиҥ, директ суруйаарыҥ уоннаттан иккиэн эмиэ уонна Варвара уонна мин бэйэм хамаандабыт уонна ОСН мастер-китынан дьарыктанар хамаандалар бары диагностика некорректных программ ыыталлар. Ону билэр, чугас эрэнэр дьонноргутугар директ суруйаҥҥыт диагностика некорректных программ ааһын. Онтон ким тутатына бизнеска бизнеһигэр интириэһиргиир киһи ол аата социально-экономическай балаһыанньатын бэйэтин дьиэ кэргэнин киэнин тупсарыан баҕарлаах сразу суруйдаххытына бизнес-сессия баҕарабын диэн суруйуҥ. Көрсүөххэ дылы махтал барыгытыгар. Барыгытын күүтэбит. Покаларыҥ.